হেল্ল' ফ্ৰেণ্ডছ, ৱেলকাম টু মাই ইউটিউব চেনেল। মই আজি আপোনালোকৰ ওচৰত 19 তাৰিখে হৈ যোৱা স্লেট এক্সামৰ পেপাৰ 1 আলোচনা কৰিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ শেষলৈকে চাব। কুৱেশ্যন নম্বৰ 1, টিভি চেনেল লাঞ্চ ফৰ কভাৰিং অনলি ইঞ্জিনিয়াৰিং এণ্ড টেকন'লজি ছাবজেক্ট ইজ নন এজ। টিভি চেনেল লাঞ্চ কৰিছে যিটো নেকি ইঞ্জিনিয়াৰিং এণ্ড টেকন'লজি ছাবজেক্টৰ কাৰণে। সেইটো হৈছে এ দিয়া আছে জ্ঞান দৰ্শন, বি ভ্যাস, চি একলব্য, ডি কিষাণ। ইয়াৰে উত্তৰটো হৈছে একলব্য। Unsolicited, usually commercial messages such as emails, text messages, or internet postings sent to a large number of recipients or posted in a large number of places are called A. Answer দিয়া আছে A backbone, B newsgroup, C spam, D usenet. ইয়াৰ শুদ্ধটো হৈছে C, অপশ্যন C spam. The Bihara of Bikramshila was established by বিহাৰৰ বিক্ৰমশিলা কোনে স্থাপিত কৰিছিল? উত্তৰ দিয়া আছে অপশ্যন এ দ্য এম্পিৰৰ ধৰ্মপাল, বি গৌতমীপুত্ৰ, চি দ্য এম্পিৰৰ অশোকা, ডি বসুদেৱ কন্ব। ইয়াৰে শুদ্ধটো হৈছে এ এম্পিৰৰ ধৰ্মপাল, ৰজা ধৰ্মপালে এইটো এষ্টাব্লিছ কৰিছিল। ফুল ফৰ্ম অফ SNTP ইজ চিম্পল নেটৱৰ্ক টাইম প্ৰগ্ৰেম। অপশ্যন এ দিয়া আছে চিম্পল নেটৱৰ্ক টাইম প্ৰগ্ৰেম, বি চিম্পল নেশ্যনেল টাইম প্ৰগ্ৰেম, চি চিম্পল নেশ্যনেল টাইম প্ৰট'কল, ডি চিম্পল নেটৱৰ্ক টাইম প্ৰট'কল। ইয়াৰে শুদ্ধটো হৈছে ডি চিম্পল নেটৱৰ্ক টাইম প্ৰট'কল। Question number 5. It is believed that our globe is warming progressively. This global warming will eventually result in option A দিয়া আছে increase in availability in usable land, B fall in the sea level, C uniformity of climate and equators and poles, D melting of solar ice. শুদ্ধটো হৈছে D. A mangrove is a shrub or small tree that grows. অপশ্যন দিয়া আছে এ ইন কোষ্টেল চেলাইন অৰ ব্যাকিশ ৱাটাৰ, বি দিয়া আছে ইন দ্য ডিজাৰ্টছ অফ ৰাজস্থান, ইন দ্য হিমালয়াছ, দ্য ডি নম্বৰটো দিয়া আছে অৰুণাচল প্ৰদেশ। শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন এ ইন কোষ্টেল চেলাইন অৰ ব্যাকিশ ৱাটাৰ। Question number 7. Which of the following best explains teaching models? তলৰ কোনটো উত্তম শিক্ষণ বেষ্ট এক্সপ্লেইনছ টিচিং মডেলছ কোনটো হ'ব? অপশ্যন এ লাৰ্ণিং মডেলছ, অপশ্যন বি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মডেলছ, অপশ্যন চি টিচাৰ্ছ মডেলছ, অপশ্যন ডি লাৰ্ণাৰ ইণ্টাৰেকশ্যনছ। কোনটো হ'ব? অপশ্যন বি টু শুদ্ধ উত্তৰ, ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল মডেলছ। Question number 8. Research relies on experience or observation alone, often without due regard for system and theory. It is a database research. The appropriate word in the box is কোনটো হ'ব? ইয়াতে কোনটো appropriate answer হ'ব? অপশ্যন এ দিয়া আছে এপ্লাইড, অপশ্যন বি এম্পিৰিকেল, অপশ্যন চি ফাণ্ডামেণ্টেল, অপশ্যন ডি কোৱালিটেটিভ। ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে এম্পিৰিকেল। হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ নট এ বেৰিয়াৰ অফ ইফেক্টিভ কমিউনিকেশ্যন? তলৰ কোনটো বাধা নহয়, মানে ইফেক্টিভ কমিউনিকেশ্যনৰ বাধা নহয়? আনক্লিয়াৰ গ্ৰাফিক্স। Question number 10. The simple interest on 6,000 for the period from 4th February 2022 to 17th April 2022 at 12.5% per annum interest is? অপশ্যন এ দিয়া আছে 143.75, বি দিয়া আছে 144.75, চি দিয়া আছে 150, ডি দিয়া আছে 152.75। ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি। There are dash major types of heat vabasa. The correct number in the box is option A 5, option B 4, option C 3, option D 2. ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে
অপশন এ 5। এই শীতভাৱস্বক শীতভাৱস্বক কেই প্ৰকাৰৰ আছিল? এইটো পাঁচটা আছে। ফাৰ্ষ্ট পাঁচটাৰ এটা হ'ল এক নম্বৰ স্বাভাৱিকৰা এনাইকান্তিকা, আৰু দুই নম্বৰটো হৈছে আছিদ্ধ, তিনি নম্বৰটো হৈছে বিৰুদ্ধ, চাৰি নম্বৰটো হৈছে সৎ প্ৰতিপাক্ষিতা, পাঁচ নম্বৰটো হৈছে বাধিতা। Question number 12. Given below are two statements. Statement 1. Cache memory is faster than random access memory. Statement 2. Random access memory is closer to processor than cache memory. In light of the above statements, choose the most appropriate answer from the options given below. ইয়াৰে কোনটো অপশ্যন হ'ব? ইয়াৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব statement অৰ্থাৎ অপশ্যন চি, statement 1 is correct. Statement 2 is incorrect. ডেচিবেল ইজ দ্য ইউনিট ফৰ ডেচিবেল কিহৰ ইউনিট হয়, কিহৰ একক হয়? ডেচিবেল হৈছে শব্দৰ ইণ্টেনচিটি অফ চাউণ্ড, অৰ্থাৎ অপশ্যন বিটো হৈছে কাৰেক্ট এনচাৰ। কুৱেশ্যন নম্বৰ 14. দ্য লয়াৰ মোষ্ট লেয়াৰ অফ দ্য এটমস্ফিয়াৰ হুইচ ইজ ক্লজেষ্ট টু দ্য ছাৰ্ফেচ অফ দ্য আৰ্থ ইজ নন এজ। পৃথিৱীৰ উপৰিভাগত থকা স্তৰসমূহ, বায়ুমণ্ডলীয় স্তৰসমূহ কি কি আছিল? তলতো হৈছে ট্ৰপোস্ফিয়াৰ, ওপৰত তাৰ ওপৰতো হৈছে ষ্ট্ৰেটোস্ফিয়াৰ, তাৰ ওপৰতো হৈছে ষ্ট্ৰেটোস্ফিয়াৰ, মেসোস্ফিয়াৰ, আয়নোস্ফিয়াৰ। তো আটাইতকৈ তলৰ স্তৰটো কোনটো? পৃথিৱীৰ লগতে লাগি থকা, এইটো হৈছে অপশ্যন ডি, ট্ৰপোস্ফিয়াৰ। এইটো শুদ্ধ, কাৰেক্ট এনচাৰ। দ্য ট্ৰেটিছ অফ বৃহজাতকাম ৱাজ ৰিটেন বাই। ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ডি, বৰাহমিহিৰ। জিঅ'মেট্ৰি ইন এনচিয়েণ্ট ইণ্ডিয়া ৱাজ ডিছকাছড ইন। পুৰণিকালৰ জিঅ'মেট্ৰি ক'ত আলোচনা কৰা হৈছিল? দ্য শুল্ভাসূত্ৰছ। অপশ্যন চিটো হৈছে কাৰেক্ট এনচাৰ। ৰাইট টু এডুকেশ্যন এক্ট 2009 কভাৰ্ছ চিলড্ৰেন অফ দ্য এজ গ্ৰুপ। ৰাইট টু এডুকেশ্যন RT এক্ট 2009 কোনবিলাক ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে হয়? অপশ্যন ডি, 6 to 14 years। মানে ৰাইট টু এডুকেশ্যন হৈছে এইটো ইকুৱেল এণ্ড মানে সকলো ল'ৰা ছোৱালীয়ে যাতে শিক্ষা লাভ কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে এইটো এটা এডুকেশ্যন এক্ট বনাইছে 2009 চনত। কুৱেশ্যন নম্বৰ 18. আণ্ডাৰ দ্য নিউ এডুকেশ্যন পলিচি NEP 2020, the 10+2 structure of school curricula is to be replaced by 5+3+3+4, অর্থাৎ অপশ্যন এ টু হৈছে কারেক্ট। People's students differ greatly in their susceptibility to anger due to heredity, health status, environment, and the way they are dealt with by the adults. As a teacher, how will you try to direct attention of the students towards the something else? They must be taught how to express anger so as to avoid disapproval. Anger should be used in a socially acceptable channel. C number 2 is grown up children should be taught a problem solving behavior in coping with situation that provoke anger. And D number 2 is all of the above. ইয়াৰ শুদ্ধটো হৈছে grown up children, মানে ল'ৰা ছোৱালীবোৰ ডাঙৰ দীঘল should be taught in a problem solving অৰ্থাৎ সমস্যা সমাধান কৰিলে এইটো অৰ্থাৎ অপশ্যন চি নম্বৰটো হৈছে কাৰেক্ট। Question number 20. Why should a student not to punish severely? Option A, he may quarrel with a teacher. B, option B, he may leave the school and join another. C, parent of the student may quarrel with the teacher. Option D2 is correct. The student may develop a negative attitude towards his studies, teachers, and his school. So option D2 is correct. 21. Question number 21. There are two sets given below. Set 1 specifies the types of research, while set 2 indicates their characteristics. Match the two given. Give our answer by selecting the correct code. Fundamental research 2, applied research 4, C, action research 3, evaluative research
ফাইণ্ডিং আউট দ্য এক্সটেণ্ট অফ পাৰ্চিভ ইম্পেক্ট অফ এণ্ড ইণ্টাৰভেনশ্যনছ, অৰ্থাৎ ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব, কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে অপশ্যন এ। Question number 22. Match list 1 with list 2 and select the correct answer from the codes given below. List 1, list 2. The Indian Institute of Science, etu Bangalore hobo. Bangalore, Bengaluru. 2. Indian Association for the Cultivation of Science, etu hol Kolkata. Bhandarkar Oriental Research Institute, etu hobo 3. Pune. Central Institute of Himalayan Culture and Studies, etu hobo Arunachal Pradesh. Correct answer to hol option C. A statistical measure based upon the entire population is called parameter, while measure based upon a sample is known as option A either epistemology or oncology, B sample parameter, C inference, D statistics. Correct answer to hol option D statistic. The Man Who Knew Infinity is a 2015 British biographical drama film based on the 1991 book of the same name by Robert Kanigal, is about the correct answer to hol option D Indian mathematician Srinivasa Ramanujan. 25. 1.2% of 5 liters. Correct answer to hol option A. 26. A is to B, 8 is to 15, B is to C, 5 is to 8, C is to D, 4 is to 5, then A is to D is 4 is to 15. Option D2 is correct. Read the pages below and answer the question 27 to 31. 27. The meaning of the word unit in the pages is unit hall etu single apartment in a bigger building. Option C2 is correct. Birdgerrier is a etu option A to correct small long-tailed seed-eating bird also known as the common parakeet or shell parakeet. 29. What kind of the pet did the author decide to keep? Correct answer to hoise he kept a option C2 is correct, he kept a show bird. What kind of behavior did Pepsi first exhibit? Correct answer to hoise option D he was timid and scared. Which of the following is correct about Pepsi? Correct answer to hoise option B he is an intelligent bird. Name the project which has connect all the police stations of the country in one network with utmost secrecy from general people. Correct answer to is B option B Ballnet. It refers to the phenomena of non-perception which consists in the presentative knowledge of negative facts. Correct option 2 hoise Anupalobdhi. 34. Assertion the reservation of 33% of seats for women in parliament and state legislative assembly does not require constitutional amendment. Reason are political parties consisting election can allocate 33% of seats they contest to women candidates without any constitutional amendment. In the context of the above statement, which one of the following is correct? The correct option 2 is option D. Assertion is false but reason is true. Question 35. In which class is the difference between the result of boys and girls maximum? Option C2 is class 8. Option C2 is correct. Question number 36. In which class is the result of boys less than average result of the girls? Option B2 is correct. Class 7. 37. In which pair of classes are the result of girls and boys in inverse ratio? Option A class 6 and class 9. Option A2 is correct. Question number
38. In which class is the result of girls more than the average result of the boys? Option D, class 9. 2 is correct. In which classes are the total number of students passed identical? Where correct option 2 is option B, class 6, class 8, class 9. The word cybernetics was first used by option A দিয়ে আছে নরবার্ট উইনার, অপশন বি ক্লোড ই শ্যানন, অপশন সি ওয়ারেন ওয়েভার মডেল, অপশন ডি এরিস্টটল। এর কারেক্ট অ্যান্সারটা হচ্ছে নরবার্ট উইনার। ফ্লাই অ্যাশ produced in thermal power plants is an eco-friendly resource for use in option A agricultural as micronutrient, এইটো শুদ্ধ। বি ওয়েস্টল্যান্ড ডেভেলপমেন্ট, এইটো শুদ্ধ। সি ডাম এণ্ড ৱাটাৰ হোল্ডিং ষ্ট্ৰাকচাৰ্ছ, এইটো শুদ্ধ। ডি ব্ৰিক ইণ্ডাষ্ট্ৰি, এইটো শুদ্ধ। গতিকে ইয়াৰ কাৰেক্ট অপশ্যনটো হৈছে অপশ্যন ডি, এ বি চি এণ্ড ডি গোটেইকেইটা শুদ্ধ। Match list 1 with list 2 and select the correct answer from the given codes given below. List 1 আৰকে লক্ষ্মণ, এইটো হ'ল এটা কাৰ্টুনিষ্ট, ফেমাছ কাৰ্টুনিষ্ট। আৰকে লক্ষ্মণ কোনটোৰ লগত ৰিলেটেড? দ্য টাইমছ অফ ইণ্ডিয়া। 2 কে এছ পিল্লাই, এইটো কাৰ্টুনিষ্ট, কাৰ লগত ৰিলেটেড? শংকৰছ উইকলি, এইটো নিউজ পেপাৰৰ লগত ৰিলেটেড। কেশৱ, দ্য হিন্দু। ই পি উইন্নি, দ্য ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছ। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হৈছে ডি, অপশ্যন ডি। 47. Dash communication refers to dialogic relations or face-to-face verbal communications between two people involving their mutual ideas, thought, behavior, ideas, likes, dislikes, and queries and answers concerning life and living in general. The preferred word in the box is correct answer option 2 is option B, dyadic. A man sold two items at 5,000 each, one at a gain of 20% and the other at a loss of 20%. What was his loss or gain percent? The correct option 2 is B, 4%. Following the incomplete sequence is presented, find out the number which should come in the place of question mark which will complete the sequence. A reasoning to কোনটো হ'ব? 4, 16. 4 স্কুৱেৰ টু হৈছে 16, তাৰপিছত হ'ল 4ৰ লগত 2 যোগ কৰিলে 6 হয়, 6ৰ স্কুৱেৰ হৈছে 36, তাৰপিছত 6ৰ লগত 2 যোগ কৰিলে কিমান হয়? 8, 8ৰ স্কুৱেৰটো হ'ল 64, আৰু এইটোৰ লগত 2 যোগ কৰিলে কিমান হয়? 10, 10ৰ স্কুৱেৰটো কিমান হয়? 100। অপশ্যন ডিটো হৈছে কাৰেক্ট। ইফ দ্য proposition vegetarians are not meat eaters is false, then which of the following inference is correct? Choose from the codes given below. Some vegetarians are meat eaters is true. 2. All vegetarians are meat eaters is doubtful. Some vegetarians are not meat eaters is true. Some vegetarians are not meat eaters is doubtful. Here correct option 2 is 1, 2 and 3. Option A 2 is correct. গতিকে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব, আৰু মোৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব। এনেকুৱা ধৰণৰ ভিডিঅ' পাবলৈ গতিকে আপোনালোকে মোৰ ভিডিঅ'টো চোৱাৰ বাবে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ।